Хурметли джамагъат, муслиман диннге таяннган миллетлени эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрам джууукълашханды. Къурманда не этерге дурусду? Къурман къойну къалай кеседиле? Джууукъгъа, хоншугъа, тийреге къаллай юлюш салынады? Къараучулагъа ол эмда башха соруулагъа джууаб бередиле уллу джашау сынамлары болгъан, миллетни адетлерин иги билген, аланы мийикде тутхан адамла: «Къарачай» алан халкъ джамагъат организацияны Гитче Къарачай районда тамадасы Ёзденланы Харунну джашы Аубекир бла Къарачай-Черкес Республиканы халкъ окъууну махтаулу къуллукъчусу, РЕПКРО-ну устазы, Ёзденланы Айгуфну къызы Бостанланы Зубайда. Аубекир, бизге телевидениягъа соруула келедиле. Къурман къойну юсюнден, юлюшюн къалай салыргъа керекди, кимге берирге керекди, къойну къалай кесерге керекди, къаллай къой болургъа керекди. Бир-бири бла келишмегенле да кёб болады. Огъай, ол терс айтды, бу тюз айтды деб, бюгюн аны ма былай тюзюнлей хапарын айтыр ючюн сеннге келгенбиз. Сен бу адетледен керти уллу хапарлыса да, тюненеда биз эшитгеннге кёре, кенгеш джыйыб, 25 джыллары уллайгъан, уллу сынамлары болгъан адамла бла сёлешиб, бу уа ма былай болур деб, анга оюм чыгъаргъансыз да, бюгюн бизге хапарын бир айтыгъыз. Кавказгъа 3000 джыл мындан алгъа келгенди къой. Бизни ата-бабаларыбыз тик джерледе, таулу джерледе, къаялада джашагъандыла, къаяла болгъан джерде джашагъанла. Анга кёре малын да анга кёре къурагъандыла. Бюгюнлюкде джерни башында миллиарддан артыкъ къой мал барды. Бизни къралда, Россияда 22 миллион къой барды. Биз къой малны саны бла, бизни республика къой малны саны бла бешинчи орунну алабыз. Республикада бусагъатда 1 200 000 къой барды. Аны миллиону къарачай тукъумлу къойду. Аубекир, бизни къойларыбызны джер-джерде бек багъалатадыла, татлыды дейдиле. Не айрылыгъы барды бизни къойларыбызны башха республикаладан эмда башха къралладан? Сёз ючюн, кёб болмай тюрк къралгъа барыб келдим да, анда этни татыуун джаратмадым. Былай бир келишмеген ийиси да бар, сора кеси да алай татлы тюлдю. Джюзле бла джылны бизни миллетибиз ол къойну кеси чыгъаргъанды. Бу башха тукъумлу къой быладан къуралгъан къой демейдиле, ол кеси баргъан породады къарачай тукъумлу къой. Муну неди себеби, игиси неди къарачай къой? Биринчиси, биз тик джерледе тургъан себебли къарачай къой, ма ол тик джерледе джюрюрча, ташда, къаяда джюрюрча, муну туякълары бир да кючлюдю. Ол биринчиси. Экинчиси, бизде кюн бетледе къыш къар кёб турмайды. Бу джазгъа дери отлаб чыгъыб къалгъан этеди. Джашил ханс. О, къаудан ханс бла отлаб чыгъыб кетеди. Андан сора ючюнчюсю, къуйругъу барды да, къарачай къойну къуйругъу. Таулада бизде джай 5-6 айны болмайды. Бир 2-3 айны болады да джай, ол сагъатха ол къой, ол керекли ханслары барысын ашаб, кесине алайгъа кюбюрюне керекли витаминни башын джыйгъан этеди. Сора аш аз болгъан сагъатда ол аны алыб, аны бла ол хайырланнган этеди. Аубекир, къурман къойну хазыр этелле бир айны, эки айны алгъа, мен ангылагъаннга кёре, игирегин алыб, аны багъыб, алаймы? Къой малны былай къарагъаннга тёрт тюрлю чурумгъа кесиледи бизде. Эм сыйлы чурумубуз къурманнга кесилген малыбыз. Андан сора къууанчлагъа, кёб тюрлю къууанчлагъа къурманлыкъла этиледиле. Андан сора, къайдам, ёлгенибиз болса, анга да кесебиз малны. Андан сора кесибизге ашаргъа да кесебиз малны. Сора сюрюуде башда чырмалгъан малны башында да кесиледи. Къурман малны чыртдан да сакъаты болмазгъа керекди. Къайдам, бир мюйюзю болмагъан, бир къулагъы болмагъан, къайдам, не къотур, не асхакъ, къайдам, аллай мал чыртдан да джарамайды. Къурман мал былай керти мал болургъа керекди. И адамла керти да муну къурманнга кесерме деб, ол сайлаб, сакълаб тургъан этедиле. Энди бюгюн бизге сагъатда кесгенин да, сойгъанын да, саллагъаныгъызны да бир кёргюзтсегиз бизге, къарагъанлагъа. Бусагъатда биз ма кесерге хазыр этиб тургъаныбыз ма бу къарачай къойду. Къой соя билгенле, шукур Аллахха, бусагъатда кёбдюле. Биз бюгюн керти джаш тёлю джукъ билмейди дегеннге бир аз къаршы барырыбыз келиб, джаш адамны алгъанбыз, Эркенлени Дахир. И анга болушурукъ, былай керек джерде, былай тюзете барыргъа да Тамбийлени Халит. Башлагъыз, джашла. Къойну кесерини аллы бла сол джанына джатдырадыла. Сол джанына джатдыргъанда, магъанасы, ол бычакъ онг къолунгда болуп, сол къолунг бла ол ма башны тутаргъа. Аны ючюн джатдыралла. Ажымсыз, ажымсыз къойну къыблагъа айландырыргъа керекди. Бир аягъын, ал аягъын, сол аягъын алай бошлап къоябыз. Андан сора боюн тартхан сагъатда, энди бусагъатда муну джюню, башы джокъ, ол боюн тартыллыкъ джерини алайын бери ачыкълап, ариулап, боюн тартхан сагъатда бычакъ чити болургъа керекди. Сора къойну алай джатдырып, бычакъны билеп айланыргъа джарамайды. Андан сора къартла алай айталла, къой кесилген сагъатда ол бир малла болмагъан джерде кесерге керекди, дейди. Сёз ючюн, ма бир-бирде бизде, районда да этип къоядыла. Сёз ючюн, ол къурманда малла джыйылып тургъан джерде эрлайынча алайда буруугъа тагъып, малны кесип тебреп къалалла. Ол дурус тюлдю алай этген. Алай этген дурус тюлдю. Андан сора къойну бойнун тартхан сагъатда къалайындан тартылады бойну муну? Бойнун тартхан сагъатда ол богъурдакъны къатысы, богъурдакъны къатысы ары ёпке таба джанында къалыргъа керекди. Ол ахыр тылпыуун тартхан сагъатда ол тыгъылып тохтап къалмайын, алайы ачыкъ къалып, ол ахыр солууун алырча. Сора тартхан сагъатда бычакъ чити болуп, бир мадары болуп, бир мадары болуп, бир кереге, эки кереге тартыргъа керекди. Хар малгъа чурумуна кёре, къурманнга кесилген малны кесини дуасы барды. Бисмилла, Аллаху акбар деп ол сёзлени айтып, бойнун алай тартыргъа керекди. Тёрт зат кесилирге керекди ажымсыз. Ёнгечи, богъурдагъы, эки уллу къан тамыры. Сора былайда эм башы къан бери саулай чыгъаргъа керекди. Аны ючюн къоялла, былай бир аягъында къоюп, былай бир аз къымылдагъан да этип. Хо, энди аузуна суу къуйгъан адетибиз барды, ол джаны чыкъгъынчы. Юч кере тилин бери бир джанына тутуп. Малны джаны чыгъып бошагъандан сора, ол боюн джикни да сындыр, джилигин да юз, андан сора алайын джууп, бычакъланы да кирсиз этерге керек. Къурман малны къанын бачхада былай бир чунгурчукъ къазып, адам аякъ басмаз джерге алайгъа къуюлуп къалады. Джаны чыгъып бошагъандан сора бойну джуулгъан этеди, сууукъ суу бла джуулады, бойнун, бычакъны, ол боюн тартхан адам къолларын джууады, андан сора боюн джигин сындырады, ол джигин кеседи. Аларакъда да кёп къартны джыйып, ала бла да оноулашып, кёп адамгъа да соруп, къайсы аягъындан башлайбыз деген бир да уллу спор болду. И ахыры, кёбюсю муслиманда не да онг джанындан башланады. Онг аякъдан башлап, андан бери кёкюрекге кетип, алай этиледи дегенле да, энди бюгюн алай этейик. Бычакъны учу бла ётюп келеди, кёкюрекге дери келди, алайдан боюн джанына ётдю, былайда джукъ джокъду, акъыртын ётдю да кетди. Аякъланы бери кесип алып къояргъа да болады, алай турса, тутаргъа башха да иги болады. Джырып, чатына дери ётебиз. Бир затны айтырым келеди, былайда арт аякъны бери айыргъан сагъатда бир къауумла ашыкъны бери ачхан этелле, бир къауумла, бек устала, ол ашыкъны башында сюекчикден айырадыла. Энди сен, иги джашча, бирин алай, бирин алай бир эт. Ашыкъчыкъны башында, хо, сюек джабып турады. Ол бир джанын ашыкъ былай эт. Энди алайда ол алай нек этилди, терс этилди, тюз этилди дерге джарамайды. Ма былайда ашыкъ ачылып, алайда ашыкъ джабылып, былайда ол тюгю болмагъан джери бла ичи джырып, чатына бараса, терисин алып башлар ючюн былайда кёкюрекде былайда джауу болады да, аны бычакъ бла бери бир аз бошларгъа керек болады. Терисин ала башлайбыз. Ма алайдан бери уруп ётеди. Бери тартады да, сол жапакъны бошлайды. Тери къойда къол бла союлады. Бычакъ жетген жери ма бу желин тёгерегинде бир-эки жерде, кёкюрек башы, къуйругъунда боллукъду. Къалгъанда къуйрукъну ариу кирсиз алыргъа керекди. Къуйрукъну да терисин алдыкъ, энди мындан ары такъгъан этебиз. Сойгъан адамны кёз туурасында болургъа керекди. Ыргъакъ кёз туурасында болургъа керекди. Былай болса болады. Энди ёрге тагъарыны аллы бла баш кесилип алыннган этеди. Бир къауум адам башы тургъанлай такъгъанла да болалла, ол бек терсди, алай этерге жарамайды. Энди ёрге тагъабыз, бири тюбюнден тутады. Тюбюне тас салынады. Ичинден акъгъаны ары агъарча. Былайда къуйрукъну терисин ала турады, былайына къуйрукъ уччукъунда. Ол кесди. Къара ичегини къыйырын, тёгерегин бычакъ бла ары уруп бошларгъа керекди. Бери жакъгъа тартып, муну кесип, бир жанына атабыз, къара ичегини, жаулу ичегини бошладыкъ, хазрет. Къолу бла теберип, акъыртын терини алып баргъан этеди. Териге этни иерге жарамайды, бек къыйыны ма бу эт эр териге кетерге ёч болады. Сора аны бери жанындан теберип, алай, алай алынады. Энди былайда эте тургъан адамгъа бу жукъ да тюлдю. Тери союлуп алыннганлай, чийлей юсюне ажымсыз туз къуюлургъа керекди. Тузну былайда кёбю болмайды. Не къадар кёп къуюлса, ол игиди. Энди ичин алыу. Кёкюрек башны кеседи. Алайда хата этер жокъду. Былайда жауун бери алып къояргъа керек болады. Орта малды. Сохта болурча бир, шукур Аллахха, жауу барды. Жауну бери алып къойгъанны башха магъанасы да неди десе, ичине этген сагъатда бычакъны учу жетип, къарнындан жукъ чыкъгъаны болса, жаугъа жетсе, ол айрыланырча болмай къалады. Ол, сал. Энди былайда ол къуугъун алады. Къозорну бар эсе, аны алады. Аны алды, андан сора мындан ары энтда бычакъ керек болмайды, къолу бла бери алып келген этеди. Бюрекле анда къаладыла, талакъ да бери келеди. Ёпке, жюрек къалгъаны анда ары жанында турадыла. Энди былайда бюреклери да алады, бюрек жаулары бла бирге тюбюнден ёрге тартып алып. Ма былай тюбюнден ёрге тартылып, ол бери алынады. Ич жау бла бирге ары салынады. Энди былайда бери къарап тургъан баууруду. Жён эт кесилгенден сора бери тартып алабыз, айтханыбызча, богъурдакъдан тагъабыз, тагъарча этген эдик. Былайда ётюн алыргъа керекди. Ётюн ичинде алыргъа да боллукъ эди, алай болса да, ол ёт тёгюлсе, ол этни бираз татыуун бузады. Ётюн алдыкъ, энди бауурун бери ал да къой. Бауурун бери алайыкъ. Энди ма былайда сакъ болургъа керекди, былай къараргъа керекди. Малны аурууу болады. Адамгъа жукъгъанда ауруула боладыла. Энди баууруну жокъду хатасы, жюрекни тышында къабы болады. Андан сора жюрекни къулакълары деп болады. Энг алгъа кесип бери, жюрекни къабындан бери чыгъарадыла. Къулакъларын алады. Ма къулакъла да ашалмайдыла. Андан сора жюрекни тёрт кеседи, ичинде къаны бар эсе, аны къарайды да бери тёгеди. Аны бла ючюнчю бёлюмюбюзню бошайбыз, ичи алынды. Юлюш этерни аллы бла сан-санын айырыргъа керек болады. Эки жапхакъ, эки къабыргъа, эки бут, омураула. Бир къаууму мыллык былай тагъылып тургъанлай алынады жапхакъ дейди. Бир къаууму къабыргъа бла бирге алынады дейди. Биз бу жол экисин да кёргюзтюрюкбюз. Ал, ары жанын. Джапхакъ алынды. Энди быгъынын бошлайды. Бери джанында быгъынын да бошлайды. Ёргерек, ёргерек. Къабыргъаланы былай кючлю бычакъ болса, бычакъ бла ётюб къалыргъа да болады, алай болса да, ол балта бла урулады кёбюсюне. Болду, ма бу къабыргъа. Энди бутланы айырабыз. Кес. Балта бла уруб. Ха, болду. Бутну айыргъан къыйын тюлдю, бери энгишге бассанг, ол джан сюек айырылады бери. О, кесдик, алдыкъ, бир джанына такъдыкъ. Джан сюек къалакъны къыйыры бла бери кесилди, алды. Омурауланы бла ортасын былай кесгенча этиб, былай тагъаргъа, салыргъа тынч болурча, ол агъындан кесиб, басыб, сындырыб, аланы да такъдыкъ. Саллагъан деб, ма мынга айтадыла. Эки бут, эки джапхакъ, эки къабыргъа, омураула. Къурманнга кесилген малны юч юлюшю, юч юлюш этиледи да, бир юлюшю юйде къалады, бир юлюшю джууукъгъа, тенгге бериледи, бир юлюшю да джарлылагъа чачылыб тургъанды. Ол алгъындан келген. Ол адет алайды. Энди бизде Къарачайда да ол затха къошханлары, былайда алыб, онг джапхакъны юйню хакъыды деб, юйде къоядыла. Сора барыбыз билебиз, 40 кюнден ашыра джырны этиледи, анга къурман малдан юлюш къошулургъа керек болады. Сора ол сагъатда холодильник джокъ, баш джокъ, алыб, ол къабыргъаны, онг къабыргъаны алыб, аны къакъ этиб, ол ашыра джырнагъа къошулгъан этеди. Энди биз бюгюн алыб, юлюшле этиб тебирейик. Джапхакъдан башлайыкъ. Джапхакъда юч юлюш болады. Джауорун, къысха илик, базук. Айырыгъыз. Джауорунну айыргъан алай къыйын тюлдю. Джауорунну къыйырын ма былай кесиб, алайда бези болады, безни бери алыргъа керекди. Малны юсюнде безле ашалмайдыла. Къойда ненча без болады? Энди ма бусагъатда биз юлюш этерикбиз да, юлюшлени ичинде, юлюшледе джауорунда болады безчик. Андан сора ашыкъ иликде болады без. Безлени алыб къояргъа керекди, без ашалмайды. Энди ма джауорунну айырасыз. Джауорунну айыргъан сагъатда белгили турады, ма былайы агъарыб, алайдан тартады. Андан сора къыйын айырылгъан базук бла къысха иликди. Юсюне барыб къалсанг да бир да къыйынды, алай, ама басды, бери айырылды, базукну эти азды. Ма джапхакъны юлюш этгени буду. Алабыз бутну. Бутда тёрт юлюш болады, Мадина. Тёрт юлюш болады. Ашыкъ илик, орта илик, джан сюек. Джан сюекле былайда эки бардыла, тешикли джан сюек, къалакъ джан сюек. Энди аланы бир-биринден айыргъаны. Ма былайча кеседи, былайда да бези барды. О, аны алады. Ашыкъ илик бла орта иликни бир-биринден ма алай айырды. Бармагъын бери салды, сора ма былайда тартыб келген сагъатда, джууугъуракъ бар. Кёк эт бери ачылыб, кёрюнюб турады къалайгъа барлыгъы. Барады, ары орта илик урчукъгъа кириб тургъан джери барды, чунгурчукъгъа. Сора аны бычакъны ары тыгъыб, чучхуб айланмай, энгишге басыб бери. О, ма алайын бери бошлады, энгишге басды, бери айырды. Андан сора ма былайда кёрюнюб турады къайсы къайсыны эти болгъанын. Бери, бери, бери. Айырылды, ма бу орта илик. Ма былайда ашыкъ илик бла джан сюекни этин бир-бирине айырыргъа керекди. Экиси да сыйлы сюекледиле. Джан сюеклени ортасындан айырыргъа керекди. Былайда къыйыны неди десенг, Былай уруп, не былай уруп айырыргъа болмайды. Туура ортасындан айырыргъа керекди. Энди бычакъ, иги бычакъ болса, алай да айырылады, алай а балта бла уруп, алай айырылып къалады. Туура ортасындан эки этди. Энди къабыргъа. Къабыргъаны юлюш этген ол алай къыйын тюлдю. Биринчи юч иеги, бери джанындан кесип берейик. Юч иеги ол ногъанады, кесип келип, ма былайда акъчыкъны сюре келеди. Ол акъчыкъны сюре келди, бери бюкдю, айырды да къойду. Ма бу ногъана. Ногъанадан сора башлы иегиле баралла. Ма алай джыра келди, ма бу акъчыгъына келди. Ол берлакъ бютдю, сындырды. Башлы иеги дегенни магъанасы, сёзню магъанасы, ма бу башында бу тёш семиз болгъаны ючюн анга башлы иеги дейле. Была эки болалла. Ал. Эки. Была да сыйлы юлюшлеге саналалла. Андан сора эки орта иеги. Эки орта иеги. Быгъын иеги деп, ма мынга айталла, быгъынын, туура быгъынны къатындады. Ол быгъындан бери айырылады, анда эки туура. Юлюшле этдик, джапхакъдан джауурун, къысха илик, базук, юч юлюш. Бутдан ашыкъ илик, тешикли джан сюек, къалакъ джан сюек. Орта илик. Къабыргъадан ногъана, эки башлы иеги, эки орта иеги, быгъын иегиле. Ма юлюш этген деп, ма мынга айтадыла. Андан сора омурауланы бычакъ бла бир-биринден айыргъан бек къыйынды. Сора омурауланы кёбюсюне балта бла урулады. Омурауну эм къыйынында боюн омурау. Ма бу малны юсюнде эм сыйсыз сюекге алайы саналады. Муну уруп бери, былайчыгъын бери алып къояргъа керекди. Бери алып къояргъа керекди. Андан сора боюн омураула, была эм былай кючлю омурауладыла, анга былай иги кюч этип, балта бла урургъа керек. Тур. Вот, ма алай бир джанын алдыкъ. Джаш адам болгъанлыкъгъа, къолу устады, ура барады. Омураулада да, сёз ючюн, боюн омурау, боюннга джууукъла, была алай сыйлы тюлдюле. Сора быланы бир-бирине къатышдырмай, былай бир джанына салынып барса, сора ол юлюшлеге салгъан сагъатда былай, неме, белгили болурча. Белгили болурча, санланы юлюшлеген да этдик. Юлюшлеген да этдик. Энди барыбыз билгенча, къурманда, къурманлыкъда, неде да юлюш чачылгъан сагъатда, ол юлюш баргъан адамны сыйы кёрюрге керек болады, аны тамадалыгъын, аны юйге джууукълугъун, аны къалгъанын, ол затланы барысын уста билген Бостанланы Зубайдагъа тилейбиз. Зубайда, мындан ары сен, сора юлюш чачхан сагъатда да, былай тиширыула кёп неме этелле, юлюш чачаргъа ала кёп къошулалла. Сора Зубайда бусагъатлай юлюшле къалай чачыллыгъын толу хапар айтыр. Энди муну бла, ма бу экисине уллу пюсюреу этеме. Сау бол, кючюнг кёп болсун. Джаш адам болгъанлай, 20 джылдан джангы атлагъан джаш, сау Къарачайгъа мал союлгъанын, къалай болгъанын кёргюзтдю. Сени да кючюнг кёп болсун. Сау бол. Къууанч къурманлыкъла этер кюнлерден Аллах кёп этсин. Амин Аллах, амин Аллах. Аубекир бек аламат кёргюзтдю, малны санлап, юлюшле этип берди бизге. Энди сиз ачыкъласагъыз излейме, къайсы юлюш кимге салынады? Хоншугъа, тийреге, къайдам, юйге? Хурметли къарачай-малкъар, алан миллетим. Ма бу байлыкъны, ма бу насыпны, бизни миллетни джигитлиги, тирилиги, усталыгъын кёргюзтеди. Къурман мал кесилсе, юч къауумгъа юлешиннгенди. Бир джапхагъы юйде къалгъанды. Ол юйню хакъыды. Экинчи къабыргъасы, онг къабыргъа, аны къакъ этгендиле. Эки джыйырма кюнден ашыра джырна этерикле, аны къошуп ашыра джырна этерге. А ючюнчю къауумун хоншугъа, тийреге, онгсузлагъа бергендиле. Алайды да, хоншуда эм уллу къартха, сыйлыгъа, эм уллу къартха, эр кишиге ма бу джауорун къалакъ салыныб турады. Бюгюн кюнде да салынады ма бу джауорун къалакъ. Тиширыугъа сыйлы сюек, ашыкъ илик барады. Андан сора, андан гитче тиширыугъа ногъана барады. Ол да сыйлы сюек. Сыйлы сюекди. Ногъана да сыйлы сюекди, тиширыугъа салынады. Ючюнчюге тешикли джан сюек салынады. Ма бу тешикли джан сюек бла къалакъ джан сюекди, Мадина. Ма бу тешикли джан сюекни, тешикли, ма бу кёремисиз? Ма бу тешикли джан сюек, бу тиширыугъа сыйлы сюекди. А муну къатында ма бу къалакъ джан сюек. Экиси ма былай бир-биринде болады да, ма муну айыргъан этелле. Ма бу эр кишиникиди, ма бу тиширыунукъуду. Аны унутмагъыз, эсигизде тутугъуз. Ма бу бир бутда болады. Ма бу бутдагъын эки айырадыла. Бутда тёртюлю, бири тиширыугъа, тешикли джан сюек тиширыугъа, къалакъ джан сюек эр кишигеди. Андан сора къыйырдан бу сыйсызды, бу сыйлыды деб къаралмайды. Джаш юйдегилеге ма бу базукду. Базук салынады. Ма базук. Ма бу башлы иегиле, бу кеси юлюшге салынады джаш юйдегилеге. Андан сора орта иегиле. Ма бу орта иеги джаш юйдегиге кеси джангыз салынмайды. Анга шеше омураула къошуладыла. Ма былай салыб кёргюзтейим мен сизге. Ма бу башлы иегилеге салмайса, ма бу орта иегилеге, ма бу, ма, къошуб, ма орта иегилеге, ма былай къошуб бересиз. Джаш юйдегилеге бересиз. Ма быланы джаш юйдегиге бересиз. А джетишдиралмай неме этсегиз чыртда, ма бу быгъын иеги дейле ма мынга. Быгъын иеги, хо, ма кёремисиз быгъынлары? Быгъын иеги. Ма мынга да шеше омурау къошуб берирге дурусду, бериледи бу да. Къысха иликни юлюшге салыргъа болмайды. Аны ырыслагъан этедиле. Мен а бек сюеме муну, кёбюрек этчиги барды. Кёбюрек этчиги болгъанлыкъгъа, Мадина, буну джашауунг къысха болсун дегеннге санайла да, ырыслагъан этедиле. Аны себебли бу сабийле юйде кеси юй шуур этеди. Сора андан сора къарачай мал болса, Мадина, ма бу да ууакъчыкъ кесилген этеди. Кесилиб, ма бу иегилеге болсун, башха юлюшге да къошаргъа болады. Ма бу къыйырчыгъына эмизик дейдиле. Эмизик алгъын заманда сабийни аузуна, бусагъатда да этедиле къартла, соска дейле да, бусагъатда сабийлеге соска салыныб турады. Соска салмайын, сабийлеге ма бу эмизик дейди. Сабийге сосканы орнуна ма бу эмизикчикни салыб тургъандыла. Бишириб, не? Бишириб, хо, хо, бишириб салыб тургъандыла. Былайда омурауланы Абубекир Харунович айтды хапарын, боюн омураула, кегей омураула, шеше омураула, мынчакъла дейле. Бери къарагъыз, ма алай омураулагъа эл-элни къой союуу башха дегенча, башха тюрлю айтхан да барды. Аны джангылычлыгъы джокъду, айыб этиу да джокъду. Ол барысы да бирди. Къарачайда, Малкъарда малны бир заты да зыраф болмайды, алайды да. Тюз айтасыз, Къарачайда, Малкъарда да бир зат да зыраф болмайды. Малны ичин бери алгъандан сора, джауу алынады. Джаулу чегилени бери айыргъан этесе. Не ючюн айыраса джаулу чегилени биринчи? Къара чегилени айырсанг, юзюлюп, джаулу чегилеге джагъылмасын. Ма бу айыра тургъаныбыз, бу джаулу чегилелле. Бизни миллетибиз акъыллы, фахмулу миллетди. Сора ма бу кёремисиз, ма бу бютеу чеги бла ингичге чегиге джетебиз. Ол заманда ма былай къыйырчыгъына салабыз. Ма, муну къыйырчыгъын ма былай Ариулай бери бир джанчыгъына этебиз, кесебиз, кесебиз. Бу джаны тёгюлюп къалмазча, былай тюйгенчик да этебиз. Ма бу къара чегиледиле. Ма бу ючге юлешинип турады. Кеси юлешинип турады. Кеси юлешинип кёрюнюп турады. Ма, джаучукъларын ариучукъ бери аласа, бир затчыгъын да зыраф этмейин. Ма бу ашхын сохтаныкъы болады. Аны бери алабыз. Ашхын сохтаны бери алабыз. Муну акъыртынчыкъ джууабыз. Андан сора ма бу ашхын сохтаныкъы, джыпчыкъ кёз сохта. Ма бу да джыпчыкъ кёз сохтады. Абубекир, Зубайда, бюгюн керти да магъаналы ушакъ этдик деб ышанама. Бек сау болугъуз, ма былай миллетни тарихин да, адабият, маданият ишлерин да, адет-адебибизни да кёлтюрюб, миллетге да кёргюзтейик деб айланнганыгъызгъа. Аллах саулукъ, эсенлик берсин, ёмюрюгюзню узакъ этсин. Энди Къурманнга да, энди бу заманнга да къууанч бла джетейик. Сау болугъуз. Былайда бир затны айтырым келеди. Энди мынга джамагъатыбыз къарарыкъды. Биз барысын тюзетгенбиз деб да айтмайбыз. Быллай зат да алай болады. Биз эшитгенибизни, кёргенибизни сора соруб билебиз да. Терсирек этген джерибиз бар эсе да, кечерле, кёбюсю былай этиледи да, барын кёргюзтюрге излейбиз. Бек сау болугъуз, хурметли джамагъат, этерик къурманыгъыз къабыл болсун. Энди бу заманнга да къууанч бла джетейик.